¿Quieres aprender a cómo quitarle el sonido de like en Facebook? Quédate este video que te voy a mostrar cómo hacerlo de una manera muy sencilla. Bueno, lo primero que vas a hacer es abrir tu aplicación de Facebook y una vez aquí lo que vas a hacer es irte a la sección de las tres rayitas. Aquí simplemente vas a deslizar hasta dar con configuración y privacidad. Y una vez aquí te vas a ir a configuración nuevamente. Aquí, bueno, vamos a deslizar y vamos a dar con contenido multimedia. Hacemos clic y aquí simplemente vamos a deslizar hasta dar con sonidos de la app, que en este caso vemos que está activado. Vamos a desactivarlo y simplemente ya quitaremos el sonido de los likes en Facebook y bueno, de otros aspectos que refieren al sonido de la aplicación. Y bueno, eso fue todo. Si te gustó y si el video te agradecería muchísimo un like y una suscripción. Nos vemos.